Kachai lang tanglo pulo tangte Recho Chitin Rong. Monit aphan chingki dorte, monit aphan chelang Recho Chitin Rong halasi manong pilasi, jasemet pet ke rat along ajakong thepik, jasemet pet ke rat along arpu thepik, jasemet pet ke ilitum jongjong alongsi akechok kedo lasi pini pen abangke non labangso apor kachesong, non pini karjap ason jongsi itum party song forum jongsi chilirle pin pen jongsi ekla ilet karjap pulo tangte ilitum hemprek kelong ta nangchok ta nangkau de hemprek long-elo ilitum. Lasi neli pulo ke, kaike birti, la nang la, lapen nangjang kuang tetsi. Bangso akhei aphan, bangso akhei aphan minda along ang-i kirik, mikri kirik, avi kirik. Lane det punat thirong kachareng hoi mat palong rat det ajakong pu. Thi parideng, thi parideng, thi parideng nang, che parideng, che parideng, che parideng nang. Pule helasi, pini ke rat ajakong ke. Nangli jong hele plang thi, nangli jong hele arleng kethe, nangli jong hele manpeng do puna inut rat aso bang dokta. Inut arecho puna rat aso. Rat aso kopi. Hello. Hello. Thik lo ma? Box si ase melo. Hello, hello. Theklong ke di? Lasi pulo ke. Rat ajakong ti, rat aso ti, rat si kapathe chotang recho aphan ta, rat si kapathe, arleng the pini gari humta bingkoi ne pati tana rat si kapathe. Kali ma di? Rat aso ke di? Lasi rat atum ning isipat do nangji pu apotsi, pini nangli amo neli kipuson athasi, lane det punat silong kachari anghoi mat palong rat det ajakong pu lasi, pini ke rat ajakong apotsi pini ilitum akemang ke nang-arju nangkoklo. Ilitum pini hai nangkok, itum ke hai un ke, hala helo don mari itum. Lasi labangso alongri along abang itum cheraikom nangji pule seme chipilonang. Labangso alongri along cheraikomji pule lamchak chipilonang. Lahelo si seme nangchipilo ivi dotik netum nangpe mathipji ke kangthi manglong. Ruvepi mongvepi inghun ki-ik vangnon nangraikom thipji ove ti nalong pu. Lasi non apor nanggele. Inghun ki-ik, tomon ki-ik nangli aphong aphong Karbi akhei kesung aphan karjap me kenangsot along ke. Pini kachetoson, pini hai det ma nangli hem dam amek jamlo dai Karbi hai-elo hala kalilang. Karbi angkangpi along ro chiripi dolang. Halaso chiripi aphan ke itum cheter ame mananglang. So chiripi kapathi aphan cheter ame mananglang si anuttin a-Karbi anuttin abangphu ta jongsi kipi Karbi achulang kichu pensi itum anuttin a-Karbi Anglong akhei adat pen kering a-Karbi atum pulote nanglitum along ilitum katong itum along ta Karbi jongsi avi a-ok do pulote karjap pen ning isipet pen. Lasi, lasi lingchek lo ha. Lalu muchot tu. Lasi, lasi mepet tange. Lapen pini pen ke Karbi Anglong angkangpi. Tan ilitum nang jasemet pet tang hala dak keprovek. Hala dak keprovek kachetong mela chatai alongsi itum ke jasemet pet ke kangkir. Halaso kangkir abang ke phelangpi krongphli along hadak keche kebe atum PGR abele PGR along hichi kulat kedo adim si ingkir chot. Sitame pini pen abang ke labangso kemang nangkechun lapen nangkechoklo pu ning chethe pensi Karbi Anglong angkangpi abang anuttin mane ingpuchap pen kacheteng kachechok ave pin pen hichi kulat kai teng kai ang tam puni bache pachini iklo katoi mata. Chiparo kata nangne, ilitum chipindak nangne, kachesong angdeng angdeng do piklang itum pini ladak ma. Lam ningkilo pun ningki lang long nai pulo ningki lang prap tu. Lasi angdeng angdeng dolo apot, ilitum chetong thuikom nang keklem kedam angdeng do piklang apot lapen apun thudak ilitum along KSA mai pulo dolo, mo pen KSA atum do alo dak lo. Songdak po atum an aphong chintong kaya mo arbi atum pu arbi, halabangso ning isi kedo tekti ning isi kajak kabe kabo si kajak ilitum pu yang kami dia tina si pulo ke. Bikhe arbung kache kongro athe ethe anon, sing isi do un-e kangkang anuttin ekrong, hemari tu pache kongkhe longri chepa darong, rat akhi serup pelarong chojak meme ong. Chojak meme ong, kachojak un-e non. Lammet pirdet abang kali, jutang pirdet abang kali, dok teke nang pen neli jimo. Ekhei pirdet abang kali, longri jutkok abang kali, mek tiku nangkok nang-i limo. Turnai toto aso Karbi ko bai cheton nangne ili chesong si longji boleng atiri. Chingrum ili mutur do-an ta birnaji, havek si haiji mo arnisi. Tur aphan kababat ke ilitum ke nokbe akhei apot, pini aso ning isi kedo ke bang chok ta nangkhang ilitum aphan. Ilitum along te kasi, labangso likhei arbung kachekrong do-an thevin theva non ta thevin theva melo, KSA chingrum melo ke. Kali mati? Lasi alangtum bang kurang kilang porong amai khei arbung, Karbi khei son suri keso kengkam singvet eklaivet ingkringvet pasi konglong aling ta konglong polong tum. Jongsi hemset ke along kakonglong pada nani jongsi arpung jongsi konglong pon dak dak kene konglong pon dak dak tum. Lasi na sudah petang ke, chorek lo, neli arnisi haladak, aphong aphong ladak, hap komen tuni kami areng ahu keso, kepho aphong aphong, Karbi atum aphong aphong areng ahu keso nang, non bisar lang, pini hadak keson de poitum pherepo, nikol atum kapherepo ke, penap penap te jongsi atum pini jongsi pho penap penap phopo, penap le pho penap penap te phopo, penap neli, neli supi wala na chorang rem pone, neli osak ke komane chonghan pone komane athakor pone komane chonghan pone ke. Kachere kenangsot dai se dak ning ke-oi ning duk pensi itum klemlo. Asapso ning ke-oi ning duk pen hadak kachechak pon bihek pen neli la-an pen neli ning kethi neli tang keklem adi pen. Hadak ke ro pen neli ke ko group rat aphan kachonghang, halaso rat aphan kachonghang. Pini arni kai lo chito thekthek si neli kachiru kasarlang nangchonghang rat aphan. Sitame khei kachinghon pu ajoine along sowet jengtoi jengni akeng kanang thurpak rat dok ketheto halaso aphan ning kaching sitame itum lo thai lo. Lapen non apor ning karong nai, non apor ning kangsam nai. Akaprek ning ethevet si pupo Karbi tangte Karbi. Karbi ti, Karbi tangte Karbi, Karbi atum jongsi eklaivet tu theklo pulote inglong aso atum nangdodun thekpo. Karbi atum jongsi chungrung thekdanglo pulote bang ilitum aphan mana pipo itum along chirung thekpo. Halaso achaksi, neli kaike chupur Karbi tangte Karbi tame ilitum pini kerang tangan bake nai song amen pen party tan chong kachetheng kachechok rang mithang bongsi. Amo pulo ke, Hemprek ke amen pen Karbi hichang amonsi kachetheng kachechok halason klemlo ke. Sitame pini ning karong amen nai, Karbi atum kachelarang thek, ove kimi atum kachelarang thek ke, pini kachehang kachesong kehang kanali party song kali. Oi konang Karbi ko pura nang dunde hala ilitum along kedangji. Nang Karbi kalima nang tipo atu kabetang chonde pen kachesong nang dunde ke hala ilitum along kedangji ke. Hemprek kehang along ta nangli Karbi kalima pi apor Hemprek nanghangde dat hai si kenai. Nang KSA kalima ko, nang BJP nang Congress kalima apor hala ilitum kachehang nai kali. Halaso apotsi Karbi akemang jasemet ke klaivet apot, ning isipet pen nang kerang jirang apor ke amso chethan chimum nang kethek aphutung ave pu apot, nanglitum kachinilam neli chinine ta, neli kachinilam nanglitum chinine ta, hai lasi dom nanglitum jasemet pen aphrangsi abangke nanglitum kap doge mana kero party piklo kangchir kalang ira tota pethe ning karong ong mat, emek kita ke klora ke kangchir na tene laplo. Lasi, arju thanang longri Karbi Anglong, ikai penan parne nang kachinghon. Arju thanang longri Karbi Anglong, titi penan parne nang kachinghon. Nang sona raje keme dopik bonta, nangphan si nangchihok Hempi Anglong. Laso Karbi Anglong mane ipai ason si chekam nangpe. Lason thot arje keme ta along nangthelo. Lason thot arje keme ta along adim ta avelo. Kithi nangji kereng itum pe dam athai ta ave, kachan thai si paman de nang si. Kadokave bata puthot neli kachesong kardom pajir si neli lam prepare kali. Choro iklo Karbi, kardom dam nangji. Lasi non pamrong jong neli tarap ro itum. KSA, KSA. Do, ini lason ta hak ko cheta cheta cheta. Itum ko cheta cheta itum ta hak ko cheta. Kato ko cheta cheta ini asok ini. Lasi itum along KSA Samson. Labangso arlo along ala AGS akehai. GS Odi, Biswajit Jyoti Teron, ladak Karbi Anglong neli komandi. Mana ho? Biswajit. Biswajit, hola ke ho? Biswajit. Jyoti Teron, si alangli aphan, GS, okay, hai, alangli abangke, la Samson Teron atum arlo along arlo, lasi alangli aphan ta, si chihek pen. Anke itum kita tu lumping mati sa tejum sen pechok lake pajai pa pechat jin ta. Patani pasi apa jin. Chesong lo te bako ding jirdo lapen te phun te phun don te phun kachesong lang lang kadi. Kachesong lang lang ma. Oh, kachesong malom arni pen lo tutal bangso kachesong aja ne kedeng o masi isi kita ada beda tu. Si ahok ilitum pini isi angdeng an lake rat det kachingrum mate rat det kachesong si ale mate kehai abang dolo. Seta don atum ilitum kachehong abang ke kenangsot kalilang. Ilitum kachesong kecheng apotsi labangso kachesong chunche tik abang ke ilitum arjap thip non ateng ilitum chesong thip nangji lo ilitum masa. Athe, ilitum pon aningkan pen pini an an sitame kepulo. Ilitum pi purthimi keso karemje pulo sitame asomar atum kachelang dun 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 si pini pon kasik sa repo. Pini ilitum asomar atum kachingrum pen labangso si angtong cheter pen cheter a kipu a thek so se labangso kachesong pen si pini si sorkar nangpre nangser labangso angdung a angdeng an nangle abang ilitum aning kopai melo dolo tum abang. Lasi ansose ilitum kachesong abang ke tema nangji. Ansose ilitum khei kemang, ansose ilitum khei keso abang ke ilitum arjap thip abang kachesong nangpo. Lapen pini ilitum athum lo ma pini lisi tame ningje kanglo je. Karbi Lo Charli Asong pusitame pini rup ni rup ni do pusitame. Langroi kini kejong he, aro le ong sitame kiri damji ke talo lo pina po pini ilitum ke talo pen chemang si pini ilitum sobar peso mama ke katere malong ilitum hai pide lo. Ilitum talo si chemang mama ke. Talo pi ke chemang lo pon ilitum ke phere nanglo. Ilitum dam te dak padam nang, epran dak padam nang, khei si lang, lor si lang, te ilitum adet si lang, tuan hati te ilitum ke kengkam bang ke dora pon khei si kami. Lasi neli pasi hai, lasi neli kachesong akardom atum kadok re mustum phan sitame. Kira nila apor pusitame ilitum ansose, rade ro phaman, lore phaman, kachesong rat te jibran tum arjap thip hone, lapen ching kachingrum ajakong, unity is strength and weakness is death, pu labangso angthek abang ke la pini kachingvai long helo. Kachingrum helo khei ale pu ke la pini ilitum kachingrum pen kachesong rat pen labangso angthek helo. Lasi badu ta nangtum ning pi nangne. Non ke Karbi akhei atum mek keplang apor pina apor atum mek jang nang nangnelo ron nangki. Ilitum Mangun kaheman sitame ilitum anau lo mek jang pin nangsi Mangun kaheman nangpo. Bang ke pupo do. Mangun kaheman ke lake mek kejang along kethek along Mangun phala Mangun kaheman pu kali. Ilitum mek prang dak pen kethek along Mangun kepachun nanglo ahokpet Mangun kaheman pu ke. Lasi ilitum labangso Mangun kepachun nangji non dopik lang. Kopilo ma program non. Ilitum labangso PGR, VGR lam lo pen. La chin keding atum aphan iti aphan, iti aphan, pai aphan, ilitum aphan channel na channel lo ko khei atum aphan. Ilitum labangso patur ke kan, halo le ke kan, ilitum sang nangne lapen. Lam chota kali lang, kevang kelang, ipi lore aphan nangsi tejok vanji pen hemprek kachesong pen ilitum kevang kelang, kachesong nangkok kipu tangte, hala dak ilitum ke chingrum pet pen rat adi, rat labangso si angtong dak kacheter ami pen nangjok kelang, ilitum neli nangtong nangkok, nangchini jang. Lasi kadokave ta itum kachesong abang lang nangne, lapen ilitum kachesong abang ke bonsi kecheng lang apot, pangcheng peme nangji lapen pijut pijut peme nangji don atum. Lasi Karbi akhei chekli pan pa, pan se padong lonang, longri lo pan se pan se pantang lonang, khei kachesong sitame pahai lonang, jutang langno jakong lo paro na pura bangso alamthe amat labangso semi deng semi lam, kiye kalam kiye pala chelo. Karo. Karo lo, Biswajit Teron aphan, lasi non abang lamthe kejaiji ke banghini vet lo, ilitum along lamthe kepajai nangji ke topic sitame apor bang pi vet lo, lasi non abang ke ilitum along KSA along akong chunbang akehai, George Timung lapen akehai, Mirjeng Kro atum along do, lasi laso aphrang kapachini, alangtum aphan lamthe kepajai kedam kita ilo ring apotsi alangtum kachesik lo. Ilitum, alangtum asap kapachini lang alangtum dak ahempi along. Kolo a KSA alongsi dodun nang ma pu kamatha kaita do pusi non KSA abang chingrumpo, lapen isi angdeng chingrum lo lasi apa matha sunglang lo lasi GG KSA amei pu rat pen pachinipo, Sarklim Bey, alang abang rat pen ke abang chuni, chuni ri lo. Oh, alangli helo. Lasi non ke jo laka pu alo. Ya, jori alang pajun do. Lasi alangtum kepangji henori, lasi alanglitum tame hadak angtan kacharli, ariso yang ke bata chelang kom chelang bom alangtum tame. Lapen nanglitum ta manghu nangnelo, KSA non kedam, Karbi Anglong KSA isi lo, lasi nanglitum tame, nanglitum tame, lalo kadokave tame chelang KSA isi lo. Cuma abangke, ilitum along KSA akong chunbang kehai George Timung. Alangli ase setame jumchet asonsi hupe ta arjulong athe. Jo phli ni phli kachesong lok kaningje lok ajoine si tame alangliphan to. Ilitum kadokave alangli lamthe arjupon lonang. Kardom. Apo, asa dari telepon apa lah? Lam ke ningje ota itum o-e pini ke, ning arong ong ma ne kevang ri, ya di. Lasi pating o-e lo alam bang. Lasi itum, first of all, aphrangsi nangtum methang aphan congratulation pu chipu sinang to. Congratulations! Lasi, lake, nelitum ke thangta kali, KSA atum ke, boha nangchak uchot, KSA office along kachesong puta. Ahok pen kachesong nanglitum si kevang apot, oh, yes, nanglitum si kachesong apot. Hello. Lake KSA, KSA kali Karbi akhei si kehai apot. Yes, yes. Lasi congratulations to you all. Lasi neli kaprek asa nelitum dolang office along ta. Jhak hormu hala kata pini ta chunchedet na, bole office le nangtek dun na, bole kachephere. Lasi hedi, chunchedet te bole tengbo ada si neta. Dokol, dokol. Dokol. Alam age. Lasi hedi, alo alam te kita na lo niki, ningje le ningje ade di ya. Lasi, so, this is just initial stage. Si lake kecheng la. Ini chepangthak rit aja ni. Ning arong chorong dah helo. Ini chepangthak rit aja ni. O chunchedet tha, punya hai. Ala bang ni. Pening serba kade, punya hai. La sormu bang, la to nang la. La pini son son nang unity kedo ajoine ke hedi, non son son laso issue along unity kedo ajoine si. Ilitum ke ason ding nale chot. Kali pulote bang, pine pina ke pathu ele pu. Ahok pen alam lo. Yes, yes. Koteng hembek si lo bu, koteng ho. Lasi, laso na ta unity le. Doe pulo tangte dol tu. Kevangji lang ni pusitame chun na chun ik bek pola ke 101% lo. Lapen Hemprek ta lason unity do pulo tangte. Longvekji. Longvekji. Yes! Bodo mela leader atum na japo tap na japo flu flu dani. Neli ningje to ningje. Lasi non kaprek asai adolang nelitum mai phu ta dolang sar Merdeng Kro. Alangliphan le details alangli ke artist po dit. Lam lun pina ke korbo mi po lasi amojat amojit amojit jadi. Lasi, apa yo, pati ho elo. Thank you guys, thank you very much. Choro lo, lasi mobile ta live ta, bita ning hang aling wali live ta. Lasi isi alam neli, isi ning karong alam, isi thang ale lo pu mai pu paningje na. Ning karong alam lapen la, kadokave songjok pu atum pini, hadak hala kachingvai along kether dundun ha. Hala pu CM abang ningjeji aphrang ta kether ther. Pramod sir, godang tong lo, na sap na sap. Hala so kaningje abang neli ta arjulong lo. Hala ta, na tu si peter ke ha, pu hala ta. La pu hala kether dundun. Laso anu tira song lap kita. Ampat nangle le, baka nangle le, Sirbumuan. Le Bravo. Laso laso bangke tum le arong lo, lapen song lap pu anu tin la conference alo ke dun tum anta, jong thip lo, ningje thip lo, segi chung lo. Lasi non abang peter nangle lo, ilitum along KSA amei pu ake hai Mirjeng Kro male, lamthe pejai lo na. Mobile ta video ta record na kopi ma klem jing rin pe moto. Lang ta bang anu tin itu ni moto. Take care. Enjoy, enjoy. Aphrangsi Karbi arat atum aphan an nanglitum akachesong kechun apot neli kero pajirlo. Penang atum na pupu songja atum ke kejordun lap diji, kejordun en lo ke. Neliphan ke nangther setset. Neliphan ke nangkom chem ta dolang. Nangli tangka cho-en alo. Lasi nangli ke nangklang o-edetlo. Anta pini kopisi kilingjedun ma kosonsi ma, hala daksi klangdaklo, tangka cho-en ma cho-en ma, chor ma chorche ma. Lasi lason aklaksi mo pen pulo, ning isi le dolo pulo tangte ilitum kechunche ason achak ta ave chunvekji. Chunveksi chunvekji labang ke ning chibi nang. Lapen labangso ning chibi lang, ning chibi nangji, ning isi dolo ke pang isi along ta neli ningjelo. Aphrangsi ke lo charli asong atum abang ke isivet arovet nangmanvek nangji. Isi le isi na dolo pulo tangte Karbi akhei ajakong ke la-an sose si nangkang. Lapu jo lapu. Lapen lason thakthaksi neli kedamtang ahut tame keningje. Kechingrum along abang ke arpu chi-o nangji pusitame neli ke chi-o pupi. Neliphan arpu ta dolo. Lake alam chomji. Chobailo lake. Ene rat along hero chepaklangji aphansi kaningjelo pupu. Ata la kali. Non le ahok chetonglo pulote, laso kachetonglo mane long. Non amat blank paper do pulote vannon, nukek vannon, neli dak cherot asi neli bibe masi chetok tekang neli. Khei aphan karjapi along abang ke, khei along ning isi kedon nai along abang ke, arpu le si. Kedamtang alam ke chethur kabang ne. Lasi, ilitum non akemang ke non ove kimi atum akemang abang. Hala abang pachun paprang nai. Akemang abang ke kopilo. Karbi atum ning isi kedo pen ilitum kachesong lalo. Ning isi van atum. Apa nonphong, akachesong ke ove kimi atum si kevang paprang karjap paprang labang tadi ini. Lasi halabangso along neli puthot nanglitum aphan, puthot nang puthot sudah tahai. Lake pachubai lagi pu. Non puthot pachini thulo. Akenangsot lo pulote neliphan non mai pudobom pulo inglong pulo. Neli non mata chethan nangji pulo chethanpo. Ta vangnon lam lo. Party alam. Lasi non atum, rat atum, kadokave aphan ta puthot kachiningri abang lapulo nanglitum halabangso ning isi Karbi helo nelo. Hala kan Karbi lo, halabangso abang kachibi thek ason thot, non kevangji arni tame halabangso aning abang kedo kali tingnene denai pu abang nanglitum aphan kachiningri. Lapen isi abang ke, angthek abang ke dopame lo pu abang ke putame. Kopi apot ma kedamtang apor ahut sitame halabangso non kepholok ahut kepholok adim lo nelitum a-members atum aphan sitame ahut si areng paso alo. Bai khai nangthengdun laplo. Tame halaso nang nangtep abang ave. Sitame pini abang ke kopilo, komane hodadak ilitum Karbi akorte atum areng solo, majok ta party langle le to, komat party background ma, komat song ma chine Karbi si areng solo, Karbi atum nangchon nangpo, nangchon panglo, chesong nangpo, chesonglo, pachun nangpo, akemang chun nanglo. Lasi lam ta ningje u ta itum te dalo. Neli labangso kachesong kehai abang ke neli mehai aphansi dedicate kangtung. Athema chesong bom ahut tame alangli arnam along tanglo kitlo. Neli tame alangli aphan abang ke, neli mehai aphan abang ke pati dunlong pameme teno. Lasi labangso neli cherong abang ke alangli ta aning nangcherong dunpo pusi neli thepensi neli lamthe ta ingtong ko. Kardom. Chorolo, bai pro kehai aphan. Sitame itum kedam neli lamthe ho, laso aphrang pape, itum ke Arunachal